Jadeh dalam iliwa tatu'ik na. Teumpat tu'ik cit kana ureueng kumiet na. Teumpat jak bak mon cit kana ureueng kumiet. Tateubiet nyoe cit kana. Bayar lah. Meunyoe hana mubiôh, maka uang itu bukan segala-galanya, tapi kehidupan di dunia itu kita butuh uang. Bukan maknanya kita gila kepada harta, tapi suatu ketika kita butuh kepada dia. Gé nyan jih udép nyoe. Bèk enteuk ban na péng, enteuk teungku-teungku na péng, teungku-teungku ék boto umpama jih. Ai teungku ka ilét-lét donya teungku. Kon masalah lét donya teungku, cit lam donya udép. Na lam kubu. Oh, ya, butuh kita uang, ya. Maté, teungku-teungku jak u rumoh, seumayang manyét. Teubak gé nyoe, bang nyoe lakèe meu'ah malam nyoe, lakèe meu'ah nyoe tacawo-cawo ju malam nyoe. Beulaku judul tanyoe malam nyoe ngaji sambil ngopi. Meunurot nyan ju. Terkadang raseuki tanyoe nyoe geupeuduek lé Allah Taala di luar nalar kita seseorang. Ya, ya. Na seubahagian tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala, geumita raseuki nyoe geujok raseuki lé Allah Taala nyoe bak goe catok. Cuma tok tanyoe. Na seubahagian raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe, yaitu bak babah meuagen tanyoe. Makanya agen-agen tanoh bak babah raseuki. Gen Honda. Kemudian na kadang-kadang tanyoe nyoe ibu bapak droe ban bandum raseuki tanyoe, nyoe kon di bidang harta tadi. Uang itu kita butuhkan dalam mencari rezeki, usahakan rezeki itu yang halal. Nah ya, kadang-kadang sebahagian na raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe bak pulpen. Ék calék tanyoe. Makanya abang-abang nyang ék calék, geuujoe-ujoe ék calék, kadang memang bak pulpen nyan raseuki keu nyan. Aduh, oh tanyoe. Saboh teken padit, tigo tanda tangan padit. Makanya abang-abang lôn nyang ék-ék calék singoh bang, di ketika kalian nanti duduk baik di DPRK, DPRA, atau di DPRI ada kalanya nanti, jangan kalian lupakan kepada kami yang berjuang di bawah ini. Ya kan? Kamoe habéh-habésan bang. Uroe malam kamoe meujaga peuék baliho, peutron baliho. Kamoe pakat ureueng piléh awak nyoe. Jangan sampai ketika jabatan kalian dapatkan nantinya, kalian lupa kepada kami. Sigoe-goe kamoe jak u kantô seunyum mantong jeuet. Kamoe hana peureulèe péng awak nyoe. Kamoe hana peureulèe awak nyoe jok péng watèe kamoe woe. Yang kami butuhkan ketika kami sampai ke kantor kalian nanti, tanda tangan kalian. Nyan nyang kamoe peureulèe. Na leubeh daripada nyan. Ma meunyoe na péng minyeuk woe. Minyeuk geuh nyan. Meunyoe na. Nya, ya. Jadi mudah-mudahan abang-abang lôn nyang ék-ék calék bang, bila terpilih itu yang terbaik bagimu, mudah-mudahan engkau terpilih besok pagi. Amin ya rabbal alamin. Tapi nyoe doa lôn malam nyoe untuk ban bandum calék tanyoe. Apabila pangkat dan jabatan itu bukan yang terbaik bagimu, wahai abang-abangku, maka dak jeuet. Apabila jabatan nyoe kadang nyang tukang peutamong awak nyoe lam nuraka Allah, jabatan nyoe nyang menambah dosa kalian di dunia, maka dak jeuet beugeupeujiôh lé Allah tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langét. Geuh nyan. Nah, ya. Nyoe tanyoe tameudoa keu saudara tanyoe nyoe yang terbaik bagi mereka. Ha, meunan. Jadi kadang na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala, nyoe lakèe meu'ah deh. Abang, na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala preh ureueng maté. Watèe gob maté tanyoe raseuki. Na ya. Toh, ureueng maté tanyoe raseuki, awak peubloe ija kapan lé pun. Awak peubloe papeuen. Eh kan? Kalau seandai hana ureueng maté, soe pakai ija kapan? Hana mungkin gak icok bajèe ngon ija kapan. Dan tanyoe teungku-teungku kon tapreh jak awak meuninggai. Ha kan? Kon makna jih tameudoa awak nyang beubagaih habéh umu. Inan. Jadi, terkadang rezeki kita itu bak yang kira-kira hana tayakin inan, tapi inan geupeuduek lé Allah. Beginilah cara Allah menilai dan memberikan rezeki kepada seorang hamba itu sendiri. Kadang raseuki tanyoe bak ureueng meucre. Igob itu maleuek tanyoe ha. Hai kan? Itanyoe ka treb hana inong, untông itu maleuek jih meukawen tanyoe ngon inong jih. Ya kan? Inan raseuki tanyoe. Kan tatu'oh tanyoe. Rezeki itu segala-galanya, Bang. Rezeki itu maknanya Min haitsu, di mana kehendak Allah tanyoe mendapatkan rezeki. Rezeki nyoe ka na, tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Bukan maknanya rezeki nyoe ka na, tanyoe cuman menanti kedatangan rezeki, maka ini tak baik adanya. Menyerah kepada takdir yang model demikian, itu kurang cocok bagi geutanyoe, bang. Rezeki ka na, tanyoe tinggai usaha pat geupeuduek. Dan peureulée taingat, rezeki itu bukan hanya uang. Rezeki itu bukan hanya material, bukan hanya mobil, rumah. Bahkan rezeki yang paling rayeuk dalam tanyoe meurumoh tangga, bang, adalah aneuk. Rezeki yang paling besar dalam kita berkeluarga, anak. Nyan yang paling rayeuk rezeki. Walaupun udeb tanyoe kaya raya, bila aneuk hana, terasa hampa kehidupan rumah tangga kita. Asyik bagus je kalon. Maka jih nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, syukurilah rezeki anak yang telah Allah titipkan kepada kalian. Intat aneuk bak dayah, meunyoe na lhée intat meusaboh. Meunyoe na meudua nungku saboh. Meunyoe teukeudi cit saboh nungku, tamong ngon tanyoe ju keunan. Nyoe rasa syukur kita kepada Allah. Dubnoe sayang Tuhan geutanyoe. Itanyoe meunyoe na aneuk, bang, ya meunyoe na aneuk, babah tanyoe nyoe karu sabe. Peugah haba sabe. Teungoh tajép kupi beungoh, babah tanyoe cubré. Meunyoe bahasa kamoe deh cubré. Meunyoe bahasa inoe peue nan ni? Nang keu nyanyi. Ilong pak kuteupeue ma bahasa inoe. Nah kan? Teungoh tamangat jép kupi, teungoh tajép kupi, aneuk iplueng-plueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, teupok bintéh, cayée idong keu tu. Apa lagi ya? Tanyoe teungoh meuhonda, ék tanggul bacut, kamu mat, kamu mat, rot enteuk. Tanyoe teungoh mé moto, mangat, duek neuh. Enteuk yah rem moto keunong dashboard moto ka. Babah tanyoe marit sabe. Pernahkah kita bayangkan bagaimana posisi saudara-saudara kita yang belum diberikan anak oleh Allah? Bagaimana keadaan di rumahnya ketika mereka ngopi? Teungoh meukupi, peue takalon cit hana. Lewat mi nyang keu mi, peue takalon. Lewat lé inong tanyoe sigoe-goe takalon bak jih, kalon bak tanyoe, leuek-leuek saja dulu dong kayaknya. Mata sot-sot takalon kon bungu cit tanyoe. Cit ka lagèe nyan jih. Ayo, mé moto, hana aneuk, cit kalon. Inong kalau ada tanyoe, kan ali. Itulah. Dubnoe. Betapa banyak uang mereka habis sudah berobat untuk mendapatkan seorang anak. Trok u Peneng, jak u Malaysia, jak bak klinik-klinik, meulampôh, ka luka puo-puo meulampôh hana jih. Tanyoe bang dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe, na payah tameuubat? Hana, lagèe jeuneurok pageue rumoh. Dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe. Dan minta maaf nyoe untuk abang-abang lôn ilèe, teungku-teungku, adik-adik lôn tuan, kakak-kakak, ibu, makcik, kalian yang belum diberikan rezeki oleh Allah berupa anak, nyoe perlu kalian sadari, bukan Allah tak sayang kepada kalian. Bukan Allah tak memperdulikan kalian, bukan Allah tak menerima doa kalian. Tapi peucit, geupeuteun aneuk lé Allah untuk tanyoe jinoe kakak, itu bertanda Allah teungoh sayang keu tanyoe, bang. Soe teupeue? Sebab lam ilmu azali Allah Taala nyoe, bang, geuteupeue peue nyang teujadi, peue nyang akan teujadi, peue nyang ka teujadi. Soe teupeue kadang lam ileumèe Allah Taala, meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe kakak, aneuk nyoe nyang tukang peumalèe tanyoe lam gampông, bang. Soe teupeue kadang meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe, aneuk nyoe nyang tukang hu tanyoe lam nuraka Allah singoh di akhirat. Allah tak ingin kita malu. Allah tak ingin kita duduk di neraka. Geupeuteun siat. Dang-dang. Kon hana geujok. Hana thon nyoe thon ukeue. Nyoe thon ukeue, thon ukeue lom. Nyoe beuseumangat udeb. Bèk lebai. Bèk enteuk ban 7 thon hana aneuk lahé. Bèk lagèe nyan tanyoe udeb beumeuagam, bang. Peuseumangat inong tanyoe. Hana peutakarat lé, bang. Umpama ikheun lé inong lé. Hana peutakarat lé, bang. Saba ka. Lagèe hana meutuhan ka. Kayak nggak ada Tuhan aja kau. Bukan nggak ada Tuhan, bang. Dah 7 tahun, bang. Lelah aku dah. Berobat mana-mana udah, bang. Hana thon nyoe thon ukeue. Meunyoe na thon ukeue, thon ukeue lom. Hana jeuet thon ukeue. Nyoe hana cit 5 thôn ukeue. 5 thôn ukeue hana. Meukawen saboh teuk. Nyoe pih nyoe bèk kheun. Ya, bèk kheun nyan. Oke, nyan. Jadi beuseumangat. Beuseumangat. Kalaupun sekarang tak diberikan oleh Allah, ataukah sampai meninggal dunia kalian tak diberikan anak oleh Allah, yakinlah Allah sedang sayang kepada kalian. Ingat bang kakak, ureueng nyang hana aneuk lam donya nyoe keudi meuninggai, trok meuninggai hana aneuk, meunang seulangkah awak nyoe singoh di akhirat ngon kamoe nyang kana aneuk nyoe. Kamoe le keuwajiban kamoe peutimang deh. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe. Meutapih-tapih. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang nyoe keuwajiban kamoe bak aneuk nyang hana kamoe tunaikan. Teuadé kamoe ideh singoh. Bak watèe nyoe keuh singoh, awak nyoe leupah lam syeuruga, kami mantong meupayeuk-payeuk, inoe keuh kadang iteubiet kadang peunyesalan tanyoe meunyeusai lôn na aneuk. Di gampông, oh, bang. Bila tak pandai kita menjaga amanah Allah berupa anak, kita menyesal nanti mempunyai anak di akhirat. Pakon? Aneuk nyoe nyang tukang hilar nyoe lam nuraka Allah. Hei, pakon jipanas malam nyoe? Pangén lé. Awak nyoe nyang hana aneuk mudah singoh. Mangat, teucéng. Pulan ben pulen. Keunoe. Ka siap, bang, ka. Itu blah neun, yuk. Udkhuluha bisalamin aminin. Di likot nyan, kon ibu-ibu. Pulan binti pulen, keunoe. Teuma. Udkhuluha bisalamin aminin. Tanyong lé malaikat seumayang na, alhamdulillah, biôk-biôk na malaikat hana that sibuk tanyoe gampông dilée. Kaya that pih hana, gasien that pih hana, pokok lapang lah kamoe geujok lé Allah Taala. Majlis taklim na kamoe jak bak kupi nanggroe, tip-tip minggu na kamoe trok keunan. Malaén peue kamoe pike cit dua kamoe sagai udeb. Ma aneuk, aneuk bék sidroe meusikan that. Tapi kami sama-sama setia sampai mati kami dalam berumah tangga. Hana meucre-meucre kamoe. Alhamdulillah. Tamong macik, tamong macik lam syeuruga. Kamoe, oh ya Allah ya Karim. Pulan bin pulen. Bub taék teucik. Seulamat tanyoe, bang. Kita pentingkan diri kita sendiri beribadah di dunia, amal kita banyak, bi tron blah neun bacut. Kheun lé malaikat, "Selamat, bang. Salamun qaulan mir rabbir rahim." Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Masuk abang ke surga. Gét, lapang tanyoe. Ilikot nyan ék inong tanyoe. Rot nan ka ilée pun taboh. Gét nyan ék inong tanyoe, timang. Double XL. Ka siap mencik. Inan juput. Mulai cing jitron blah wie jak bak tanoh. Malaikat lah mak. Anco dak buet gak ka? Lagèe nyan. Biôk malaikat. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa na? Nyoe na ureueng rumoh geupuasa malaikat, nyoe na ureueng buka sidroe. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam buleuen Ramadhan inong. Ngon di ujoe kuah dong seb i. Lhèe goe ujoe troh. Igop ujoe kuah ngon ujong lidah. Ah, nyat, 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 cu. Nyang hana puasa pane? Ngon aweuek aju. Wie hana u, nun hana u. Kureueng sira. Yo ti. Lhèe boh aweuek. Tô kuah ka troh jih. Soe teupeu? Tanyoe agam meukarat buka puasa, bang. Apalagi nyang piep rukok. Kita nyang meurokok, asap ho tamé. Taot itu bi. Meukarat nyoe. Kita nyang peurokok agak meukarat, oh, na syara bak kamoe Teungku, lam gamba Teungku, pudek kipah angén. Nyang gok tingkap itu biasa siasa. Hana mungkin cok uroe ka meuasa. Igop itu pui luwa. Adak tameusom-meusom piep rukok. Tatari. Trép tapeuteun. Mangat bèk lé dak itu biet. Bup itamong aneuk tanyoe lam kama. Asap sigai dalam. Takeuneuk peuleueh takot ipeugah bak tuan tanyoe. Tanyoe tinggai rumoh tuan dong. Ya, nong, nek nong, nek nek, ayah hana puasa nek. Mangko hancô dah tanyoe. Inoe keuh. Hidup dan mati tapeuteun adanya. Oh, jadi na. Anjir. Teungku, kan rokok itu asap, Teungku. Asap itu kan tak batal puasa, itu bukan ain. Kenapa harus batal? Rokok itu batalnya karena rukoknya. Di ketika rokok jak bak babah tanyoe. Inan.